Непэ адыгэмэ дунаим тетым ишъыгъо маф. Пчыхьэ дзэущагъ минрэ шъитфырэ хэкӏодагъэм урыс заом. Ахэмэ тафэлъэӏонэу дзэущагъ. Ахэр ахэр хэкӏодагъэх заом уеплъын хъумэ хэкужъым Илъэсищэу зыфэзэуагъэхэр яшӏыгу къагъэнэжьын фэӏ. Урысым ерампынэу ӏэхъомбипшӏкӏэ зыхагъэнагъ. Урысым Кавказыр иубытын зэхъум ихьадэфыгъэ фэягъэр Хэкужъыр яшӏыгу бай, гъучӏы къекӏы, тыжьын къекӏы, патрол къекӏы. Иӏанэм истратегиеу икӏыхьагъэкӏэ зэбледзы империе урысыр, Парас, Фарсыр, иӏанэм Отманыр ар зэпечы, хэгъэгухэр къигъэнэжьын фэйкӏэ Къушъхьэхэр яфзэгу ит Русием ифэягъ джар истратегиеу иӏыгъынэу. Амэ адыгэхэм баеу хъунэ фэягъэхэп джи хэгъэгури инэу яфэягъэп, неӏэп я хэгъэгу яныӏэ тырагъэтынэу яфэягъ. Илъэсищэу зэуагъэх. Непэ уеплъымэ хэгъэгу тиӏэп. Адыгэхэр итэкъухьагъэ хъугъэх. Ахэр угъоижьын зыхъурэм къин дэд, ӏэшӏэхэп. Амэ Тхьэм къытхилъхьагъ зэгорэ, тэ Тхьэм къытитыгъэхэу заокӏэ къытырамыхышъунэу, банэкӏэ къытырамыхышъунэу. Бзэр, биракъыр, хабзэр. ӏашэр тыубытын фай пытэу. Тиӏерэхэми ятыгъэубытын фай. Мары машалахьмэ шъуеплъ, шъолъэгъу еджапӏэм тащтэу къиӏэтырэр. Ахэмэ тинаӏэ шӏоу ятегъэтын фай. Таужкӏэ къакӏохэрэми рагъэджэн фаех, адыгэ хабзэр пытэ рагъэубытын фай. Зэраӏуагъэу сапэкӏэ бзэр бзэмрэ хабзэмрэ зышӏэрэмрэ утемыщынахь имылэт кӏодынэп. Заом хэукӏыхьагъэхэмкӏэ, хэукӏыхьагъэхэр Тхьэм селъэӏу джэнэт ӏахьэ ришӏынкӏэ.